trying to have a good time. Cause I'm good now, you ain't mine. Nah, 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 nah. Don't call me up when you're looking at my photos. Getting hot, losing control. You want me more now, I let go. Nah, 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 nah. I'm over you and I don't need your lies no more. Cause the truth is without you, boy, I'm stronger. And I know you said that I'd change up a cold heart. But it was your game at last, cause ooh, I'm over you. Don't call me up. Teenuste tingimustega ja vajadusel konsulteeri asjatundjaga. Eesti maaelu tähtsündmus Maamess. 25. 27. aprillini Tartu messikeskuses. Põllumajandus, metsandus, aiandus, toit, loomad. Info maamess.ee. Tasuta parkimine Laulunava parklates. Maamessil näeme. Selveri nädala parimad hinnad kuni esmaspäevani. Varajane kapsas kilohinnaga 1,29 € ning Rakvere klassikaline seapraad kilohinnaga 2,99 €. Selver, hea mõte. Juht lendas autost välja. Ja Siim ja Maili siis põlesid sisse. Värskem auto, värskem sina. Seda saada on väga lihtne. Osta üks Orbit või Airwaves lätsupurk, registreeri ostucheck orbitaktsioon.ee ja võida üks kolmest. Autopesu teenus terveks aastaks. 10 juhtmevaba tolmu imejat, 100 tootekormi. Tõidlad pihku! Sul on õigus valida. Vali innovatsioon, vali stiil, vali vabadus pistikust mitte laadida, vali vabadus mitte vahetada käiku. Vali vabadus sõita kuni 50% elektrijõul. Vali Toyota hübriid bensiinimudeli hinnaga. Vali CHR Hybrid Style varustustasemega, sest hinnavõit on 2500 €. Vali vabadus lugeda rohkem. Toyota.ee. Tähelepanu naised! Tallink Mai jooks 18. mail Tallinna lauluväljakul. Kavas jooks ja käimine 7-kilomeetrisel rajal. Igale lõpetajale unikaalne medal ja väärtuslik kingikott ning superpakkumine Tallinkilt. Tule kogu perega, sest toimuvad ka mesikeppa lastejooksud ning avatud on meestehoid. Info ja registreerimine jooks.ee. Kiirusta, sest soodsam regamine kestab aprilli lõpuni. Mai jooksu toetavad Tallink, Ale Kokk, Nike, Sportland, Peugeot, Benu Apteek, Tallinna linn ja Kultuurkapitan. Selveri nädala parimad hinnad kuni esmaspäevani. Partnerkaardiga Talleegi eestimaine broiler kilohinnaga 1,99 € ning